Nā reira, kia āta titiro tātou ki ngā tūru Māori e tāwēwē ana i mua i te tatauranga o ngā pōti motuhake, arā, i te mutunga o te kōwhiringa pōti o te motu e 7,000 e 792 pōti i haere ki a Kelvin Davis, te kaipupuri i te tūru o te Tai Tokerau. Ko te rahi i haere ki te kaitono o te Pāti Māori ki a Mariameno Kapa Kingi ko te 7,300 mā rima, he wehenga 487 te nui. Hoi anō, i te tatauranga o ngā pōti motuhake kua huri tērā āhuatanga, kia riro te tūru o Te Tai Tokerau, anei i a Mariameno Kapa Kingi mā te 517 pōti. Kia whakawhiti atu tātou ki Te Tai Tokerau inaianei, ki tā tātou manu tīoriori o reira, ki a Hārata Brown. Hārata, e hoa, kua kōrero rānei koe ki te tangata e tika ana me kī ki a Mariameno Kapa Kingi, tēnā he aha tana kōrero ki a koe? Ko te kōrero nui o te wā Scotty. He wikitōria nui tēnei mā te Pāti Māori, engari anō te Pāti Reipa. Nā, kei Kaitaia ahau. Kei kō tata i ngā tari o Te Rūnanga Nui o Te Aupōuri, ko Mariameno te tumu o te iwi nā. Engari, nō te rā nei tau ai te whakatau. Me whai pāhi hou te iwi tā te mea ko Mariameno Kapa Kingi, uri o Te Aupōuri, Ngāti Kahu ki Whangaroa, te mema paremata hou mō Te Tai Tokerau. E tatiri ana, e hihi ana wā tātou whānau nō Te Tai Tokerau ki te vote mai mō tētahi wahine Māori nō Te Tai Tokerau, he wahine whawhai. You know, kore e wahine kia noho, you know, pēnei. So, ki au nei, ā, ka mōhio te nuinga o te katoa, te nuinga o wā tātou nō Te Tai Tokerau, ka mōhio rātou ko wai tēnei. Ka mōhio rātou i runga i taku mahi mai, mai rānō, ka mahi ngā mahi mai Aupouri, mai ngā, ngā, um, uh, Ngāpuhi, mai Te Tai Tokerau katoa. So, ka mōhio tātou ko wai tēnei. Harata i kī koe mua tata ake nei kei Kaitaia koe, ko Kaitaia hoki te kāinga o Kelvin Davis, kaiārahi tuarua i te rōpū o Reipa. Ko rongo kōrero koe i a ia? Ā, i kōrero hau ki a Kelvin Davis engari e kore ia mō te tuku kōrero ā-kāmera mai. Me te mōhio hoki, i nōhia te tūru o Te Tai Tokerau e ia i, mai anō i te tau 2014, nē? Ā, ko ia tērā he minita i ngā kāwanatanga e rua kua hori engari nō te rā nei, ka huri i te tai. Anei ngā kōrero a Kelvin Davis ki ahau i mua i te rā pōti. Horekau hau i te hiahia kia noho hei mema paremata ki runga i te rārangi. Mehemea ki te kore hau e wikitore ai, tera pea ka rapu mai. Nā, hei āpiti atu ki tērā kōrero a Kelvin Davis, anei ngā kōrero atu i te pou o te Kāhui Māori o Reipa, a Willie Jackson. Look, we've talked in the last 24 hours. Um, I'm not sure what his final decision is, so, uh, you know, he's going to um, have to make that decision very, very shortly. But uh, I, I think it was obvious uh, that uh, he, he, he wanted to win the electorate seat. Harata, ko koe tētahi e takaāmiomio haere ana i te whānuitanga o te Tai Tokerau ia te rā, ia te rā. Ki ō whakaaro, he aha i huri ai te tai i a Reipa ki te Rōpū Tōrangapū Māori i roto i te Tai Tokerau? Well, ko Mariameno Kapa Kingi tērā, nē, te tuatahi o ngā kaitono, ngā hōiho mō roto i tēnei rēhi i puta atu ki te whakatū i ana pānui. I te wā o te patipati pōti, nē, e hia kē nei ngā wiki ka whai mai ko Kelvin Davis. Engari ko te pātai kē, he aha te hua o roto i te hoki ki Pāremata mā Kelvin Davis, kaiārahi tuarua o Reipa ki te kore ia e toa, e riro i a ia tērā, tēnei o ngā tūru o Te Tai Tokerau. Me te mōhio hoki, ko Mariameno Kapa Kingi te wahine Māori tuatahi kia puta hei mema paremata mō Te Tai Tokerau. Taka rawa mai ki tēnei rā, Scotty, e tika ana te kōrero kua huri te tai ki Te Tai Tokerau. Tino pai rawa atu Harata, ataahua te pōtae, ataahua te wahine, ataahua ngā kōrero e mihi atu ana ki a koe Harata Brown i Te Tai Tokerau, tēnā koe.